Оьрсийчоь Украине чугӀоьртинчу юкъана шайлахь дуккха белларш, лазийнарш хиларх дӀахьедира Нохчийчуьра эскархоша. ТӀам тӀехь дӀаяздина хила тарло видео зорбане яьккхира оппозицин «Ӏадат» телеграм-канало. Цу тӀехь рацичул нохчийн маттахь шайца хиллачаьрца зӀене бовла хьийза, амма ца кхочу цаьрга жоп. ХӀа, оцу юккъе чу етташ ю. Дуккха вежарий дӀакхелха вай, Дала гӀазот къобалдойла церан, везан Дела, воккхан Дела. Амин, Дала декъал бойла. Амин. Хирург, хьо вацахьара йиш яцара вайна. Хьан кергахула мел даьлла дакъий, хьан кергахула мел ваьлла лазийнарг. Дала сий дехьа, Дала йоккха йехьа, хирург. Дала. Вукху видео тӀехь нохчийн эскархо ву кхечуьнга вистхуьлуш. Тамерлан ю шен цӀе бохучо дӀахьедарехь, вардан пехотан тобанера 1000 салтех дийна виснарг 300 бен вац. ХӀара кӀант тӀе кхаьчча суна, морской пехотехь ву хӀара. Шу мел висина бахара, 1000 стагана юкъара. 300. 1000 стагана юкъара, 300 висина. Украинехь тӀом болабелчхьана ши эскархо валарна бен бакъдина дац Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Тарамов Ӏабдулбек, Исаев Тамерлан. Цо билгалдаьккхира, дуккха а баларш ду боху хаамаш харц хилла ца Ӏа аьлла. Амма оханан беттан 4-чохь «Чечня сегодня» хаамийн агенталло керланаш зорбане дехира, веллачу исс росгвардейцан цӀераш йохуш, царна орденаш луш. Кавказ.Реалиин аьтто белира мел лахара 40 ницкъахо валарх тоьшаллаш тӀечӀагӀдан. И терахь кхин а дукха хила тарлуш ду. Ницкъаллин урхаллечу хьоша тӀечӀагӀдарехь, кхо кӀира хьалха а вара велларг мел кӀезиг 60 стаг. Заздоккху беттан юьххьехь Беларусин оппозицин хьалханчин Тихановская Светланин пресс-секретаро Красулина Аннас дӀахьедира, Беларусерчу Мазыр-гӀалара морганашна юьзна ю аьлла. Там этнические чеченцы, и знаем по оперативной информации, что тоже это белорусы все уже работают, что им поручено на долгое хранение вот эти трупы агрессоров, значит, положить. Это означает, что они боятся отправлять в Чечню груз 200. Нохчийчуьра Украине баханчу эскархойн билгалдолу терахь хууш дац. Юьхьанца тӀом боьдучу метте хьовсийнера ши батальонан тӀемалой. Ханкалахь куп тоьхна йолу «Север» цӀарца вевзаш йолу 151-гӀа Ахьмад Кадыровн цӀарах леррина полк, 249-гӀа Веданара «Юг» батальон. Цу хенахь дуьйна Кадыров Рамзана дуккхаза а дӀахьедира Украине шен лаамехь болу нах хьовсорах. Кху деношкахь Украине тӀом бан воьдучу хӀоранна 300 эзар сом лур ду аьлла чӀагӀо йира цо. Эскарехь гӀуллакх дина хилар коьрта дацара оцу юкъанна. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло шозза бен хьахийна дац беллачех. Бутт гергга хьалха заздоккху беттан 25-чохь хьахийначу тӀаьххьарчу хаамашца Украинехь велла 1351 Оьрсийчоьнан эскархо. Лазийнарг ву 3825 стаг. Украинан тӀеман ницкъаша бечу хаамашца, агресси ечу юкъанна велла 20 800 Оьрсийчоьнан эскархо.